Umsebenzi waseposofisi oseneminyaka engaphezulu kweshumi esebenza uthi abazinto ngongahlawulwa kwamatyala medical aid kwaye abasebenzi abaninzi banoloyiko lokuba kungenzeka ukuba abanayo i-insurance yezempilo. We're not certain about our future within post office. Deductions are made through our salaries, but they are not. The company is not paying the MEDIPOS. Zininzi ingxaki zeposofisi, uninzi lwamaziko ayo awalondolozwa nto leyo yehlisa umgangatho wenkonzweni koluntu. We want the employer to update all the pension funds of employees as per the court ruling to ensure that employees are not going to be disadvantaged by continuous dragging its feet of employer for not paying the pension funds accordingly. Post office is in loose in terms of finances, and therefore it needs some serious intervention coming from the state. Abantu abakhulu baxhomekeke kwiposofisi. Especially us pensioners, we rely on post office, most of us, because of when we go, it's a day of pensioners day, we got our money there. Iimanyano zabasebenzi zithi ungahlawulwa kwamatyala medical aid kubonisa ukuba segedukeni kwemeko yeposofisi.